Представляю народную артистку Башкортостана Минзалю Хайруллину. Кагылырга ине болыттарга. Драма 2 бүлектә. Катнашалар. Азат Вагиз улы массажист 44 яшьтә. Сәгирә Мөхтәр кызы терапевт 65 яшьтә. Гөлирә Шәфкать туташы 30 яшьтә. Альберт Сабир улы массажист 44 яшьтә. Беренче бүлек, беренче картина. Көз. Вакыйга район үҙәгендә бара. Азаттың йорты. Азат такта менән нидер эшләй. Алдындагы хыҙмага ҡарап ала. Йүгереп Гөлирә инә. Гөлирә. Азат Вагизович. Азат Вагизович. Азат. Гөлирә. Нимә булды? Гөлирә. Нәфисә апайым. Илай. Ул бау менән үҙ-үҙенә ҡул һала яҙҙы. Саҡ ҡотҡарып ҡалдыҡ. Азат. Тиҙ ярҙам саҡырҙығыҙмы? Гөлирә. Эйе. Илай. Врач уға тынысландырғыс укол эшләне. Күрше апай хәҙер уның янында. Азат уға сәй яһап бирә. Гөлирә. Юҡ, кәрәкмәй. Рәхмәт. Азат. Энәлек менән сәй эсергә кәрәк. Гөлирә илай сәй һемерә. Мин унан дарыуҙарҙы ла, бысаҡ менән ҡайсыны ла йәшергәйнем. Ә ул илай, халатының бауы менән. Азат. Тыныслан, Гөлирә. Сабыр бул. Уға тик ваҡыт ҡына ярҙам итер. Нәфисә Ибраһим ҡыҙы көслө ҡатын. Шулай уҡ аҡыллы ла. Гөлирә. Ваҡыт ул йәнде генә дауалай. Ә уның аяҡтары, етмәһә, йәше лә 60-тан уҙған. Азат. Барыһын да яҡшыға юрайыҡ. Печеньянан да ҡап. Айгөл бешерҙе. Гөлирә. Дауахананан ҡайтҡанына 3 көн, ошо ваҡыт эсендә ул ашауҙан баш тартты. Хатта һыу да эскеһе килмәй. Азат. Ә һин уны кафеға алып бар. Гөлирә. Кафеға? Инвалид коляскаһындамы? Азат. Ғәфү ит, мин уйламай әйттем буғай. Гөлирә тора, өй буйлап йөрөй. Азат таҡта менән булыша башлай. Гөлирә. Ә һеҙ был таҡталар менән һандыҡ эшләргә йыйнаһығыҙмы? Азат көлә. Шәп идея. 2-нсе ҡатҡа күтәрелеү өсөн баҫҡысты эшләп бөтәм дә һандыҡ эшләргә тотонам. Гөлирә. Минең әхирәтемдең олатаһы ошондай таҡталарҙан һандыҡ эшләй. Азат. Иҙрис бабайҙы әйтәһеңме? Ул мастер. Ҡайҙа миңә уға етергә? Һыҙма күрһәтә. Минең бары ошондай баҫҡыс эшләргә иҫәбем. Гөлирә. Ниндәй матур. Азат. Интернеттан таптым. Бала сағымда төшөмдә тап ошондай баҫҡыс күргәйнем. Ана шул баҫҡысҡа баҫып болоттарға артылам, имеш. Инде болоттарға ҡағылам тип, ҡулымды һуҙғайным. Гөлирә. Шунан. Азат. Әтәс ҡысҡырҙы. Гөлирә. Ысын әтәсме? Азат. Эйе, күршеләрҙең әтәсе. Азат менән Гөлирә көләләр. Гөлирә стеналағы һүрәтте ҡарай. Был ҡайын ағасы тере һымаҡ. Ә ниңә ул яңғыҙ? Азат. Сөнки ул матур һәм үҙ һүҙле. Ҡайһы бер ҡыҙҙар һымаҡ. Пауза. Нәфисә Ибраһим ҡыҙы көслө ҡатын. Уның йөрәге таҙа, аҡылы һәм аң фекерлеге күптәргә өлгө булырлыҡ. Гөлирә. Һеҙ нимә? Альберт менән һүҙ беркеттегеҙме? Ул да шул уҡ һүҙҙәрҙе әйтә һәм массажды дауам итергә ҡуша. Азат. Өфө врачтары нисегерәк дауаланырға кәңәш биргән. Сөмбөл. Бик күп маздар яҙған. Шулай уҡ таблеткалар. Тыштан ҡош тауыштары ишетелә. Гөлирә тәҙрә эргәһенә килә. Сөмбөл. Әллә аҡҡоштар инде ниндәй матур итеп осалар. Азат тәҙрәгә килә. Ҡыр ҡаҙҙары. Ҡара әле, ниндәй һоҡланғыс итеп улар теҙелгәндәр һәм осҡан саҡта бер тиҙлек менән осалар. Сөмбөл. Ҡыҙыҡ. Улар нисек барыһы ла бер тиҙлектә осалар икән. Азат. Һәр ҡош ҡанаттарын ҡаҡҡан саҡта үҙенән артта осҡан ҡошҡа ярҙам итә. Гөлирә. Һеҙ быны үҙегеҙ уйлап сығарҙығыҙмы? Азат. Тәҙрә янынан китә һәм таҡталары менән булыша башлай. Эйе, уйлап сығарҙым. Хәҙер бына сүкешем менән таҡталарҙы һуҡҡылайым да, кешеләргә массаж эшләйем дә, әкиәттәр уйлап сығарам. Гөлирә. Азат Вағизович, һеҙҙең менән күңелле, ҡайғырырға ваҡыт юҡ. Мине ярҙамсы итеп алығыҙ. Азат. Минең әкиәттәрҙе яҙырғамы? Атыу тауышы яңғырай. Ҡош тауышы ишетелә. Гөлирә. Кемдер атты. Бахыр ҡошсоҡ. Азат йүгереп тәҙрә янына килә. Азат. Бына ҡанһыҙҙар. Нисек ҡулдары бара? Гөлирә. Ниңә уларҙы аттылар? Ни өсөн? Пауза. Ҡарағыҙ әле, 2 ҡаҙ туптан айырылды. Уларҙың балаларына атҡандарҙыр. Ә атаһы менән әсәһе уның артынан. Ишек туҡылдаған тауыш. Альберт инә. Альберт. О, Гөлирә. Гөлирә. Һаумыһығыҙ, Альберт Сабирович. Азат Вағизович, Айгөл апайға әйтерһегеҙ,
Мин икенсе вакыт килермен. Китә, туҡтай. Уларҙы ла атып үлтерерҙәр инде, Азат. Улар үҙҙәренең тубын ҡыуып етерҙәр дип уйлайым. Гөлирә яй ғына стенаға тотоноп ауыша башлай. Азат менән Альберт уны тотоп алалар һәм диванға ултырталар. Альберт: Азат, нашатыр спирты кәрәк. Гөлирә тора. Кәрәкмәй, ғәфү итегеҙ, мин китәйем. Азат: Юҡ инде, әҙерәк ултырып тор. Гөлирә: Нәфисә апай көтәлер. Ишек янында туҡтай. Әгәр ҙә улар үҙҙәренең тубын ҡыуып етмәһәләр? Азат: Әгәр ҡыуып етмәһәләр, икенсе тупҡа ҡушыласаҡтар. Ҡаҙҙар бик аҡыллы ҡоштар. Гөлирә китә. Альберт: Аңламаным, ул әллә һиндә эшләйме? Азат: Юҡ, мин әлегә бер үҙем. Альберт: Аңлашыла. Тимәк, әлегә. Ну. Азат: Ниндәй көн бөгөн? Көтмәгәйнем. Альберт: Бына шулай. Улың армия хеҙмәтен тамамлап ҡайтҡан икән. Ҡотлайым. Азат һыҙмаһын ҡарай. Рәхмәт. Альберт: Матур йорт төҙөгәнһең, шәп. Азат: Тырышабыҙ. Альберт: Һин мине һаман күрә алмайһыңмы? Азат: Мин һиңә рәхмәтлемен. Альберт: Мыҫҡыл итеүеңме? Азат: Альберт, минең 2 улым бар. Йорт төҙөнөм. Ни өсөн мин һиңә асыуланырға? Һине күрә алмаҫҡа, мыҫҡыл итергә тейешмен. Альберт: Бына нисек? Бир ҡулыңды. Ҡулдарын ҡыҫалар. Альберт йорт өсөн ҡарай. Альберт: Аптырайым, һин нисек бында клиенттарҙы ҡабул итәһең? Ә был таҡталар ниңә бында яталар? Азат: Баҫҡыс эшләргә ине. Альберт: Ниңә уға ваҡыт әрәм итәһең? Мастерҙарға заказ бир. Һин нимә, баҫҡыслыҡта аҡса эшләмәнеңме? Ҡалала балта оҫталары етерлек әйткәндәй. Ҡайным яңыраҡ үҙенең коттеджына ремонт эшләтте. Баҫҡысын да яңыртты. Хәҙер мин унан шул мастерҙың телефонын һорашайым әле. Тик баяғы хаҡты мул һорай. Но баҫҡысы шәп, шедевр. Азат: Юҡ, борсома ҡартыңды, кәрәкмәй. Альберт: Ну ярай, көсләшмәйем. Мин һиңә яҡын күреп ярҙам итергә теләгәндән генә. Азат: Бик теләгең булғас, Нәфисә апайға ярҙам ит. Курткаһын кейә. Альберт: Һин ҡайҙалыр йыйынаһыңмы? Азат: Күреп тораһың, ваҡыт юҡ. Миңә бер ергә тиҙ генә барып килергә кәрәк. Альберт: Мин һиңә эш буйынса һөйләшергә килгәйнем. Азат: Яҡшы, тик хәҙер түгел. Альберт: Аңлашыла. Мин һине кәрәк булһа алып та бара алам. Азат: Яҡшы булыр ине. Юлда һөйләшербеҙ. Икенсе картина. Терапевт кабинеты. Өҫтәлдә кремдар. Сәғирә Мөхтәр ҡыҙы ҡулына май һөртә. Массаж яһай. Ишекте шаҡыйҙар. Сәғирә: Кем унда? Ҡулына массаж яһауын дауам итә. Альберт тауышы: Асығыҙ ишекте. Сәғирә ишекте аса. Телефондан шылтыратырға булмаймы? Альберт: Мин талон буйынса сәғәт 2-гә һәм 5 минутҡа. Сәғирә: Унда приемға килгән кешеләр күренәме? Альберт: 3 кеше. Береһенең күҙе күп-күк, икенсеһенең аяғы һынған, ә өсөнсөһө носилкала ята. Әле үлеп етмәгән. Сәғирә: Ул ниндәй урынһыҙ шаяртыу. Ишекте ҡыҫып, коридорға күҙ һала. Альберт: Эсергә берәй нәмәң бармы? Сәғирә: Тағы нимә булды? Шкафтан ҡымыҙ сығара. Бына ҡымыҙ бар. Эсәһеңме? Альберт: Ауылдыҡы шәп. Сәғирә: Тағы ҡатының менән асыуланыштыңмы? Альберт: Мин нимә, имәндән ҡолап төшкәнме? Бармағын сикәргәһендә өйөрөлдөрә. Шул идиот арҡаһында башым эшләмәй башланы. Риза түгел эт. Ошо кабинетты асам тип күпме аҡса түгелде, ә күпме сығым китте. Күпме йүгерелде кабинеттан кабинетҡа кәрәкле ҡағыҙҙар өсөн. Етмәһә, һәр береһенә бүләкһеҙ инеп тә булмай. Ә инде ипы асыу өсөн тағы аҡса кәрәк. Ә уның, белгегеҙ килһә, яңғыҙы ғына эшләгеһе килә. Эшем эйәһе йәнәһе. Уның үҙенең методикаһы. Ёшкин кот, массажистың ниндәй айырым методикаһы булырға мөмкин? Һин 100 йәшәр ҡатын, аңлат миңә. Бәлки минең башыма ниҙер барып китмәйҙер. Сәғирә: Минең йәште тикшерергә булдыңмы? Альберт: Сәғирә апай, мин бары әйтергә теләгәйнем. Һеҙҙең тәрән аҡылығыҙға таянып эш итәмен. Шулай уҡ һеҙҙең был өлкәлә тәжрибәгеҙ дә ҙур. Сәғирә: Башы эшләмәйҙер уның. Кем өйөндә ауырыуҙарҙы ҡабул итә? Халыҡ та уға йөрөмәйәсәк. Поликлиника йәки шәхси йорт. Айырмаһын күрәһеңме? Альберт ҡымыҙын эсә. Ә бына уға йөрөмәйҙәр. Сәғирә: Йүнле кеше йөрөмәйҙер. Ауылдыҡылар йәки аҡсаһыҙҙар ғына бармаһа. Альберт: Ул аңламай. Беҙҙең эштең дә бизнес икәнен. Үҙен ниндәйҙер халыҡ табибына тиңләй. Идиот. Ҡымыҙын эсә. Өйөндә кабинет эшләп алған. Сәғирә: Аҡылы булһа санаторийҙан китмәҫ ине. Унда бит депутаттар, министерство чиновниктары ял итә. Альберт: Һөйләмәгеҙ санаторий тураһында.
Был юлы һеҙҙең менән килешмәйем. Унда һәр аҙымың күҙәтеү аҫтында, Сәғирә. Нимәһе оҡшамай унда? Ашау байҙан, төрлө процедураларға йөрөргә була. Беләм, һин унда яҡшы урынлашҡайның. Тик бына Зулян ғына һине көнләшеп, талаш сығарып, эште боҙоп ҡуйҙы, Альберт. Минең ҡатынымдың бында ҡыҫылышы юҡ, Сәғирә. Мин уның урынында булһам, бабайымды сөннәткә ултыртыр инем, Альберт. Әйттең тағы, һинең 100-гә етеп килгән бабайың бал ҡорттарынан башҡа тағы нимә менән ҡыҙыҡһына икән был тормошта, Сәғирә. Уның урынына һинең тормоштоң тәмен белеп йәшәйһең. 40-ты аштың инде, аҡыл ултыртырға ваҡыттыр, Альберт. Кисә уға эш буйынса һөйләшәйем тип барғайным. Бик шәп коньякты алдым. Ә ул эш буйынса тип ҡайҙалыр ҡабалана башланы. Мин уға йүләр үҙемдең машина менән барырға тәҡдим иттем. Минең машина уның драндулеты ише түгел, круче. Беләһегеҙме беҙ ҡайҙа барҙык, Сәғирә? Аңлашыла, күп булһа берәй төпкөл ауылғалыр. Альберт, һаҙлыҡҡа, Сәғирә, ҡот-осҡос. Альберт шарҡылдап көлә. Шул, клиенты бәләгә тарыған. Уға атҡандар, Сәғирә. Я, Хоҙай, кемде атҡандар? Альберт, ҡошто. Сәғирә, ҡошто? Альберт, 40 ҡаҙын атып үлтергәндәр. Беҙ ҡотҡарыусылар. Атылғанын эт эләктереп ҡасты. Ә уның артынан килгән икәүһе остолар. Беҙ уларҙы ҡотҡарҙык. Аңлайһыңмы? Көлә. Беҙ геройҙар, туҡтап тора. Идиот. Нишләп мин уның менән барҙым икән, Сәғирә? Ә кем булды унда һунарсылар, Альберт? Әйтеп ҡара, кем тип уйлайһың? Пауза. Сәғирә, булыуы мөмкин түгел. Яҡшы кешеләргә ял итергә ҡамасаулағанһығыҙ. Үҙе ғәйепле. Ниңә унда барҙың? Боролорға ла китергә ине. Ишек шаҡыйҙар. Сәғирә. Әле эш ваҡыты етмәгән, Альберт. Ә ҡайҙа һинең шәфҡәт туташың? Сәғирә. Гөлирә көн алғайны. Тора, ишекте аса. Бик күп йыйылғанһығыҙ. Барығыҙ ҙа яҙылдығыҙмы? Көтөгөҙ, саҡырырмын, Альберт. Һылыуҡайға еңелдән түгел. Ауырыу һәм ҡарт апаһын ҡарай, Сәғирә. Нәфисәне ҡарт тиһеңме, Альберт? Булһа, ҡой әле тағы ҡымыҙыңдан, Сәғирә. Демонстратив рәүештә ҡымыҙын өҫтәл аҫтына ҡуя. Беҙҙең йәшкә хәтлем йәш әле. Нәфисә әле йәшәйәсәк. Гөлирәне арыу кешегә кейәүгә биргәс кенә тынысланыр, Альберт. Арыу кешегә, көлә, Сәғирә. Үҙенә тиң кешегә, буйҙаҡҡа, йүнәлеп кенә китһен әле Нәфисә. Шунда уҡ Гөлирәнең алдағы тормошон ҡайғырта башлар, Альберт. Уның менән нимә әйтергә теләйһең, Сәғирә? Гөлирә бит кемдер менән бәйләнгән, Альберт. Шулаймы? Ә кем икән ул кеше, Сәғирә? Тын ғына. Ғаиләле ир, Альберт. Был турала үҙе әйттеме, Сәғирә? Әйтте. Ҡаны сыҡһа ла өндәшмәй бит ул. Мин уны бала сағынан беләм. Шымтай ғына булһа ла, ғаиләле ир менән бәйләнгән бит. Кем икәнен бер кем белмәй. Бына шулай, Альберт. Шулай икән хәлдәр. Сәғирә, һиҙмәй тиһеңме? Һинең дә уға бесәй кеүек күҙҙәреңде майландырып ҡарағаныңды. Альберт, мин, күҙем йәшел булғанға мин ғәйеплеме? Ишек шаҡыйҙар. Сәғирә тиҙ генә Альберттың ҡулынан стаканын тартып ала, йәшерә. Сәғирә, миңә кешеләрҙе ҡабул итергә кәрәк. Альберт, миңә клиенттар ебәрергә онотма, Сәғирә. Һин тағы үлеләр агентствоһы асып ебәр, Альберт. Ә ниңә? Идея, әгәр клиентура менән ярҙам итһәң, йәшәргә була. Сәғирә, ауыҙыңдан ел алһын. Мин бары шаярттым, Альберт. Ә мин шаяртманым. Китә. 3-нсө картина Азаттың йорто. Азат телефон аша һөйләшә. Гөлирә инә. Азат телефондан һөйләшә. Мин аңлайым һеҙҙе. Тик ул ваҡытҡа икенсе кеше яҙылған. Эйе, яҡшы. Яҙып ҡуйырмын. Хушығыҙ. Гөлирә. Ҡамасауламаныммы? Азат. Бик яҡшы килдең. Әйҙә, рәхим ит сәй эсергә. Гөлирә. Минең ҡаршыма бер ир кеше осраны, олпат ҡына. Азат. Иван Петрович та әйтәһеңдер. Мин санаторийҙа эшләгәндә танышҡайныҡ. 15 йыл һыҙланыу белмәнем ти. Бәлки шаярталыр. Гөлирә. Ә ул үҙе ҡайҙан? Азат. Екатеринбургтан, тағы ла санаторийға килгән. Унда мине һорашып, бына эҙләп тапҡан. Хәҙер миңә массажға йөрөй. Нәфисә Ибраһим ҡыҙының хәлдәре нисек? Ул антидепрессанттар ҡулланамы? Гөлирә. Ул уларҙы ҡулланырға теләмәй. Азат. Бик үк көйәләнмә. Барыһы ла яйланыр. Нәфисә апайыңды Өфө ҡалаһының иң яҡшы врачтары дауаланы. Уға массажды Альберт эшләй. Гөлирә. Өфөнән ҡайтҡандан бирле бер кемдә уға массаж эшләгәне юҡ, Альберт. Альберттың... Азат. Альберттың кабинеты яҡшы йыһазландырылған. Гөлирә.
3-нче этажда. Без кушетка һатып алдык. Әгәр массажды өйдә эшләһәләр, бик уңайлы булыр ине. Азат. Альбертка әйттегезме һуң? Пауза. Гөлирә. Әтеге 2 каз кире остылар. Мин күрдем. Әбәпкәһен үлтерделәр. Илай. Азат. Мә, Гөлирә, салфетка бирә. Барыһы ла яхшы булыр. Гөлирә. Каз балаһы йәл. Азат. Ул зур каз ине. Гөлирә. Барыбер йәл. Кыр казлары һәм аккоштар бик тату һәм ярдәмсез коштар тиләр. Азат. Сөнки улар экстремаль шартларда ла бирешмәйләр. Гөлирә. Азат Вагизович, һеҙ ҡош булырға теләр инегеҙме? Азат. Ә ниңә? Бына ошо баҫҡысты эшләп бөтһәм, минең дә ҡанаттарым үҫеп сығыр төҫлө. Булһа әгәр ҡанаттарым, осор инем күктәргә. Ҡанаттарым ҡағып-ҡағып, йыһандарҙы иңләргә. Гөлирә. Һеҙ бәхетле кеше. Азат. Нәфисә апа коляскаһына өйрәнһә, Гөлирә. Мин дә бәхетле булырмын. Азат. Кеше бар нәмәгә лә өйрәнә. Гөлирә. Минең апайым ундайҙарҙан түгел шул. Азат. Килешәм. Тимәк, яҙмышы уның шундай. Гөлирә. Юҡ. Ул аяҡҡа баҫасаҡ. Ул тағы эшләй башлаясаҡ. Ул бик күп эш башҡарасаҡ. Азат. Ышанам. Булдырасаҡ барыһында. Инвалид коляскаһы көслө кешеләргә сик түгел. Ул бит баш бухгалтер булып эшләгән кеше. Тик әҙ генә сабырлык, түҙемлек кәрәк. Ә аҙаҡтан барыһы ла яйланыр. Гөлирә. Мин уны аңланым. Аңлайым. Авариянан һуң минең дә йәшәргә өмөтөм һүнгәйне. Азат. Һин көслө. Шулай уҡ бик сибәр ҡыҙ. Гөлирә. Нәфисә апай минең иң яҡын кешем. Унан башҡа минең бер кемем дә юҡ. Азат Гөлирәне ҡосаҡлай. Мин бар. Беҙ һинең менән 20 йыл бер-беребеҙҙе беләбеҙ, Гөлирә. Һин мине ағайың тип иҫәплә. Ә һин минең һеңлекәшем, Гөлирә. Мин риза, ағай. Азат. Мин һинең бәхетле булыуыңды теләйем. Сәғирә Мөхтәр ҡыҙы ине. Сәғирә. Гөлирә. Гөлирә. Һаумыһығыҙ, Сәғирә Мөхтәровна. Азат Гөлирә янына китә. Ниндәй елдәр менән, Сәғирә Мөхтәровна? Сәғирә. Мин ваҡытһыҙ килдем шикелле. Азат. Һеҙҙе күреүемә шатмын. Үтегеҙ, ултырығыҙ. Һеҙ бит минең йортомда беренсе тапҡыр. Гөлирә. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Ул ваҡытты иҫәпләмә лә, барыһын да онот. Сәғирә Мөхтәровна. Гөлирә бала сағында юл фажиғаһына тарығас, миңә массажға йөрөнө. Гөлирә. Рәхмәт, Азат Вағизович. Хушығыҙ, китә. Сәғирә. Ғәфү итегеҙ, һеҙгә юл ыңғайы ғына һуғылдым. Юл ыңғайы ғына һуғылдым. Ә ниңә һуң йортоң буш? Әллә клиенттарың юҡмы? Азат. Бер баланы алып килергә тейештәр ауылдан. Ниңәлер һуңланылар. Әллә тағы машиналары боҙолдо микән? Йәш барҙар. Баланың тыуған ваҡытында ҡулы сыҡҡан. Сәғирә. Ниңә Өфөгә бармайҙар һуң? Йәки Альбертҡа йөрөһөндәр. Шәхси йорт түгел инде. Поликлиника. Азат. Сабыйҙың хәле еңләйә башланы. Сәғирә. Әллә улар таҡта менән түләйҙәрме? Башың эшләй һинең. Азат. Уларҙан нисек хаҡ һорамаҡ кәрәк? Таҡталарҙы төҙөлөш магазинынан һатып алдым. Сәғирә. Ниндәйҙер һыҙмалар. Әллә шкаф эшләргә булдыңмы? Азат. Бына баҫҡыс эшләргә ниәт ине. Сәғирә. Минең бабайыма әйтһәң, бер ниндәй һыҙмаһыҙ да эшләп бирер ине. Уның өсөн баш ватаһы юҡ, һарайың бейек түгелдер. Тиҙ генә эшләп бирер. Хаҡында күп һорамаҫ. Азат. Мин 2-нче этажға күтәрелер өсөн баҫҡыс эшләргә уйлайым. Сәғирә. 2-нче этажға? Унда нимә эшләргә уйлайһың? Азат. Балалар йоҡо бүлмәһе. Сәғирә. Ошондай ҙур өй һиңә нимәгә кәрәк булды инде? Азат. Мин бит яңғыҙ түгел, ғаиләм бар. Сәғирә. 2 бала, ҙур ғаилә. Азат. Беҙҙең менән бергә ҡәйнәм йәшәй. Сәғирә. Ҙур йорттоң мәшәҡәте лә етерлек, аңламайым. Һеҙҙең ҡатынығыҙ эшләмәй тиҙәр. Һеҙгә еңелерәк. Азат. Мин барыһын да уйланым. Сәғирә. Ә һин беләһеңме? Поликлиникала Альбертҡа массаж кабинетын ҡуртымға бирҙеләр. Ҡасҡынов үҙенең кейәүе өсөн тырыша. Азат. Яҡшы. Поликлиникала массажист бик кәрәк. Сәғирә. Ә халыҡтың нисек ҡыуанғанын белһәң, унда хәҙер сират. Азат. Һеҙгә операция эшләгәндәр икән. Сәғирә. Нимә? Азат. Тик кенә тороғоҙ. Ҡулы менән арҡа һөйәге эргәһенән йөрөтә. Гинекология, күптән эшләнгән операция. Сәғирә. Шунан. Азат. Һеҙгә һаҡланырға кәрәк. Сәғирә. Һеҙ нимә әйтергә теләйһең? Азат.
Һеҙгә күберәк ял итергә кәрәк. Сәғирә яй гына китә. 4-нче картина терапевт кабинеты. Сәғирә амбулаторный карталарҙы ҡарай. Гөлирә журнал тултыра. Сәғирә. Гөлирә, унда кемдең сираты? Гөлирә. Тураева больничныйын яптырырға килгән. Тора тиҙ генә кабинеттан сыға. Сәғирә. Аңламаным. Төҫө ҡасҡан, ағарынған. Альберт инә. Сәғирә башын күтәрмәй генә. Йөҙөң ағарынған, балаҡай. Әллә уҡшытамы? Альберт нәҙек тауыш менән. Эйе. Сәғирә яҙыуын дауам итә. Малай булһа уҡшыта ул. Альберт нәҙек тауыш менән. Эйе. Сәғирә. Тимәк, һин ысындан да ауырлы. Башын күтәрә. Альберт. Һин әллә гинеколог эшендә алып бараһыңмы? Гөлирә инә. Сәғирә. Гөлирә, һин үҙеңде насар һиҙәһеңме? Гөлирә. Кабинетта тынсыу. Әҙерәк елләтеп алырға кәрәк. Сәғирә. Йәштәр хәҙер бигерәк наҙлы инде. Мине лә бөгөн уҡшыта. Ярты ауылды ҡабул ителде. Альберт. Зарарлы эшкә өҫтәлмә түләү кәрәк. Йәки 100 грамм. Сәғирә. Бөгөн бер кемде лә һиңә ебәрә алманым. Ауылдыҡыларҙың аҡсаһы юҡ. Альберт. Ауылда ит күп. Сәғирә. Һин нимә? Бартер буйынса ла эшләйһеңме? Альберт. Минең бит ғаиләм ҙур. Ҡатыным, ҡайным, ҡәйнәм, этебеҙ, 2 бесәйебеҙ. Уларҙың барыһы ла яңы һуйылған ит яраталар. Сәғирә. 3 кешене хирургка, 5 кешене күҙ табибына. Тағы? Альберт. Ҡалғандарын гинекологка. Сәғирә. Бына нимә? Күҙ табибында бер ир. Ауыл биләмәһе башлығы. Альберт. Ана шунан башларға кәрәк ине. Сыға. Сәғирә. Нимә булды һинең менән? Ағарынғанһың. Гөлирә. Миңә эштән китергә тура килер. Нәфисә апайҙы ҡотҡарырға кәрәк. Сәғирә. Нисек инде эштән китергә? Көндәр буйы апайың эргәһендә ултырырға уйлайһыңмы? Гөлирә. Ауырыуҙы саҡырырғамы? Сәғирә. Өлгөрөрһөң. Һин Азатҡа массажға йөрөйһеңме? Гөлирә. Юҡ. Былай ғына ингәйнем. Сәғирә. Һин нимә? Уның менән теге. Гөлирә. Ниндәй теге? Сәғирә. Ул яҡшы. Төҫө лә бар. Тик ундайҙар ҡатындарын ташламайҙар. Гөлирә. Һеҙ ни һөйләйһегеҙ? Сәғирә. Ауырыуҙы саҡыр. 5-нче картина Азаттың йорто. Азат баҫҡыс эшләй. Гөлирә инә. Ипләп кенә Азат эргәһенә килә. Гөлирә. Азат Вәғизович. Азат. Уф. Һин минең Айгөл кеүек аңғармаҡтан хасил булаһың. Гөлирә. Һин, ғәфү итегеҙ, һеҙ ҡасан ял итәһегеҙ ул? Азат. Бына хәҙерге ваҡытта мин ял итәм. Гөлирә. Ниңәлер бында бик тынсыу. Азат. Миңә һыуыҡ һымаҡ. Бәлки ҡартаямдыр. Нәфисә Ибраһимовна үҙен нисек тоя? Гөлирә. Ул көн һайын һеҙҙе иҫенә төшөрә. Һеҙҙең килгәнде көтә. Азат. Мин бары ябай массажист. Әгәр мин мөғжизәсе булһам, ҡәйнәмде Альцгеймер сиренән ҡотолдорор инем. Айгөл көнөн, төнөн әсәһе янында. Бына был инде бер нисә йыл дауам итә. Һин бит медик. Альцгеймер сиренең ниндәй икәнен аңлайһың. Гөлирә. Ғәфү итегеҙ, хәҙер мин аңлайым нисек ауыр икәнен ауырыу кешене ҡарауҙары. Азат. Нәфисә Ибраһим ҡыҙы йығылып бик ныҡ имгәнгән. Врачтар уны иҫән ҡалыуына өмөт өҙгәндәр ине. Ул молодец, көслө ҡатын булып сыҡты. Иң мөһиме башы эшләй, ҡулдары үҙ урынында. Гөлирә. Һеҙ барығыҙ ҙа бер иш. Туң йөрәктәр, бәғерһеҙҙәр. Азат. Миңә ул турала ҡатынымда әйтә ҡайһы ваҡыт. Эшен дауам итә. Гөлирә. Һеҙ йәнһеҙҙәр. Азат. Ул турала әсәйем әйтте шикелле бер ваҡыт. Гөлирә. Һеҙ, Азат. Үҙең тураһында дөрөҫ һүҙҙәрҙе ишетеүе тик файҙаға ғына. Дауам ит, Гөлирә. Гөлирә. Һеҙ әҙәм аҡтығы. Азат. Килешәм. Гөлирә. Һеҙ ҡот осҡос кеше. Азат. Булыуы мөмкин. Гөлирә. Һеҙ буҫлығып илай башлай. Азат нишләргә белмәй уға салфетка бирә. Азат. Альберт киләме һуң? Гөлирә. Ул кабинетында ғына ҡабул итә. Кабинеты 3-нче этажда. Апайым һау сағында барыһына ла кәрәк ине. Уны хөрмәт иттеләр. Кемдәр генә беҙҙең йортта ҡунаҡта булманы. Үҙен дә саҡырып ҡына торҙолар. Ә хәҙер
Ни өсөн мин быны һеҙгә һөйләйемдер, үҙем дә аңламайым. Һеҙ бит көндә ауырыуҙарҙы күрәһегеҙ. Улар бит һеҙгә сараһыҙҙан килә, өмөт бағлап килә. Һеҙҙең өсөн улар бары аҡса, табыш. Азат, ниңә һин улай тип әйтәһең, Гөлирә? Ҡасан килмәһеҙ бынау баҫҡыс менән булышаһығыҙ, ваҡытығыҙҙы юҡҡа әрәм итәһегеҙ, берәй оҫтаға әйтһәгеҙ, күптән эшләп бирер ине, ә һеҙ ауырыуҙарҙы дауалар инегеҙ. Азат тәҙрә эргәһенә килә. Азат, дөрөҫ, 2 сәғәттән һуң мин һеҙгә килермен. Тик алдан иҫкәртәм. Бөгөн мин уның менән һөйләшәм генә. Килештекме, Гөлирә? Ысынлап киләһегеҙме? 2 сәғәттән һуң. Рәхмәт, Азат. Ғәфү итегеҙ, Азат Вәғизович. Рәхмәт, Азат. Гөлирә, тик мине дөрөҫ аңла. Мин бары һөйләшәм, Гөлирә. Аңланым, китә. Азат ултырғысҡа ултыра, уйға ҡала. Альберт инә, Альберт. Һин дуҫ кеше, ниңә минең клиенттарҙы алып китәһең? Был ир миңә яҙылғайны, ә бөгөн улы килеп аҡсаһын кире даулай. Кире уйлағандар имеш, һиңә йөрөргә булғандар. Азат, ниндәй ир тураһында һүҙ бара, Альберт? Уның улы минең ҡайным менән бизнес буйынса партнерҙар. Ул 100 йәшлек мажорикка күптән инде оркестр ялларға кәрәк. Азат, аңлашылды. Тик ул ҡартҡа оркестр ялларға иртәрәк әле, Альберт. Ул минең клиент. Уны кире миңә ебәр. Аңланыңмы, Азат? Юҡ инде, әфәнде Исламов, Ҡасҡынов. Ул минең клиент. Ул мине поликлиникала ҡабул итә тип уйлаған, Альберт. Минең фамилиямды үҙгәртергә йыйынмайым. Бына һин үҙеңә тап икенсе ҡушамат. Мәҫәлән, Исламов, экстрасенс, Азат. Беҙҙе бутамаһындар тиһәң, алыштыр фамилияңды. Ҡасҡынов бик матур яңғырай, Альберт. Өйрәтмә миңә. Әллә үҙеңә проблема эҙләйһеңме? Булыр, Азат. Альберт, мин клиенттарҙы көтәм. Әйҙә, аҙаҡтан ул турала һөйләшербеҙ, яйлап. Альберт, ниңә һин һәр ваҡыт изге кеше булып ҡыланаһың? Понимаешь, уның экстрасенсорный һәләттәре бар. Теләйһеңме? Үҙең менән прокуратура ҡыҙыҡһынғанын. Теләйһеңме? Азат, ебәр. Һинең бит барыһы ла таныштарың. Ҡапыл ныҡ йүткерә, тыны ҡыҫыла. Клиентты яҡшы беләм, уға ярҙам ит алам. Альберт, туберкулезник кеүек йүткерәһең. Шулай була инде, теләһә кемде ҡабул итә башлаһаң. Азат, сквозняк, тәҙрәне яба. Мин һиңә бер ирҙе ебәрермен, ауыл кешеһе. Түләргә мөмкинселеге бар. Альберт картинаны ҡарай. Тик мин кабинетта ғына ҡабул итәм. Альберт, клиентың бүләк иттеме, Азат? Алаһыңмы? Һатам, Альберт. Ошонымы? Азат, шаяртам. Уны эшләгәнемә 30 йыл барҙыр. Художкала шөғөлләнгән инем бала саҡта. Альберт, белмәйем, ниңә был провинцияға йәбештең? Йә Өфөгә, йә Сочиға китер инең. Ә инде Израилгә булһа, аҡса һуғыр инең. Азат, аңламаным, Альберт. Унда барһаң, бынау баҫҡысыңды йышып ултырмаҫ инең, Юләр. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, минең клиентымды кире ҡайтар. Йә булмаһа, бер кеше урынына 2-не ебәр. Ауылдан булһа ла бара, аҡсаһы йә ите булһын, Азат. Ниңә һин шул тиклем ҡомһоҙ? Исламов, Ҡасҡынов. Альберт, һаман онота алмайһыңмы? Күңелеңдән сыҡмаймы, Азат? Атай булһаң аңларһың был тормоштоң ҡиммәттәрен, Альберт. Миңә имән ағасы яҡын. Ул ысын ирҙәр кеүек, ныҡ һәм ышаныслы. Шуға күрә ул мине һайланы. Азат тағы йүткерә, Альберт. Ярай, мин киттем, сыға. Гөлирә инә, Гөлирә. Ғәфү итегеҙ. Мин барыһын да ишеттем, Азат. Ниңә һин унан ҡасаһың? Азат йүткерә. Гөлирә. Һеҙҙең бәлки температурағыҙ ҙа барҙыр, Азат. Ерунда. Тағы йүткерә. Гөлирә. Миңә һеҙҙең йүткереүегеҙ оҡшамай, Азат. Үтер. Яҙ яҡынлаған һайын әҙерәк быуылып алам мин. Гөлирә. Нәфисә апай. Һеҙ унан баш тартмаҫһығыҙ бит, Азат. Һин минең һорауыма яуап бирмәнең, Гөлирә. Нәфисә апай һиңә генә ышана, Азат. Мин уның менән бары һөйләшергә теләйем, ә массажға килгәндә Альбертҡа мөрәжәғәт итегеҙ. Гөлирә. Атайым менән әсәйем үлгәс, Нәфисә апай минең иң яҡын кешемә әйләнде, Азат. Гөлирә, Гөлирә. Әгәр дә һеҙҙең әсәйегеҙ ошо хәлгә тарыһа, уға инвалидность бирһәләр, һеҙ этиканы һаҡлар инегеҙме, Азат?
Гөлирә, бар, кайт инде. Гөлирә, юк, мин кайтмайым. Азат, һин хәзер кайтмайһың икән, мин һеҙгә бармайым, аңланыңмы? Гөлирә, мин бер кайда ла китмәйем, ҡыуһағыҙ да китмәйем. Азат, һин мине аңла, мин Альберт менән ыҙғышырға теләмәйем. Гөлирә, тимәк, кеше хәбәре дөрөҫ. Ул һинең һөйгәнеңде тартып алдымы? Азат, уның һиңә ҡағылышы юҡ. Гөлирә, минең апайыма һин генә ярҙам итә алаһың. Азат, мин мөғжизәсе түгел. Теләйһегеҙ икән Өфөгә, Мәскәүгә, Америкаға, Израилгә алып барығыҙ. Гөлирә, ниңә беҙгә ҡайҙалыр барырға кәрәк? Һеҙ генә уны ояҡҡа баҫтыра алаһығыҙ. Азат, ҡайһылай бик ышаныслы итеп әйтәһең. Гөлирә, сөнки мин беләм һеҙҙе. Азат, Гөлирә, ул ваҡытта һин бала инең. Бала менән оло кешенең организмын сағыштырып булмай. Айырманы аңлайһыңмы? Гөлирә, һин бит медик. Гөлирә, һинең ата-әсәйең иҫәндәр. Һеҙ яҡын кешеңде юғалтыуы нисек ауыр икәнен аңламайығыҙ. Азат, Гөлирә, үтенеп һорайым. Гөлирә, атайың менән әсәйең булыуы үҙе ҙур бәхет. Улар һине яраталар, аңлайҙар, кәрәк булһа ярҙам ҡулын һуҙалар. Азат, Гөлирә, ғәфү итегеҙ. Азат, ғәфү үтенмә, уның кәрәге юҡ. Һинең кисергәнеңде мин дошманыма ла теләмәйем. Уларҙы юғалтыуы ауыр, бигерәк тә бала саҡта. Гөлирә, Нәфисә апай, һеҙҙең әсәйегеҙҙе хөрмәт итә. Азат, минең өсөн әсәйем ышаныслы дуҫ һәм беренсе кәңәшсем. Гөлирә, тимәк, һеҙ бер төптән. Азат, килешәм. Гөлирә, миңә китергә ваҡыт. Һин килерһеңме беҙгә? Азат, килермен. Гөлирә ишеккә бара. Һиңә бер нәмә әйтергә тигәйнем. Кәңәшләшергә ине. Азат, тиҙерәк әйт, мин ҡабаланам. Клиент көтә. Гөлирә, мин әйтергә теләгәйнем. Азат, мин тыңлайым. Әйберҙәрен йыя. Гөлирә, һин атайыңды яратаһыңмы? Азат, улар айырылышҡанда миңә 7 йәш ине. Алиментын түләп тора. Гөлирә, миңә лә 7 йәш ине. Азат, Гөлирә, мин баҫҡысты эшләп бөтөргәс тә һиңә һандыҡ эшләргә тотонам. Гөлирә, Вәғиз Мәхмүтович беҙҙә приемда булды. Азат, атайым ауырып киткәнме? Гөлирә, гастрит. Азат, бик ҡурҡыныс түгел, дауаланһа үтер. Гөлирә, һин атайыңа оҡшамағанһың. Беҙ һеҙҙе көтәбеҙ. Һине. Китә. Азат, килермен. Сумкаһын ала. Гастрит. Гөлирә, һин нимә әйтергә теләгәйнең? Киткән. Кәңәшләшергә тигәйне. Апаһы тураһындалыр. 6-нсы картина терапевт кабинеты. Сәғирә инә, плащын һала, халатын кейә, ишектән Альберт ҡарай. Альберт, туҡ-туҡ, Сәғирә. Аҙаҡтан килерһең. Хәҙер миңә пациент килергә тейеш. Альберт кабинетҡа үтә. Администрациянанмы? Башы пеләшме? Сәғирә. Онда һинең эшең юҡ, Альберт. Ул килмәҫ инде. Бүлек мөдире уны үҙе ҡараны. Хатта Өфөгә йүнәлтмә лә бирҙе. Сәғирә. Бына һиңә едрит-кудрит. Альберт. Һүгенеүҙән файҙа юҡ, шатлан. Уны мөдир үҙе эләктергәне өсөн. Ул ваҡытынан алда килгәйне. Ә һин ку-ку. Сәғирә. Кабинетҡа килеп еттеме? Альберт. Килеп етә алманы. Мин уны туҡтаттым. Әҙерәк донъя хәлдәре тураһында һөйләштек. Уның пропискаһы Өфөлә икән. Нимәгә уға беҙҙең провинция? Хужабикә килеп сыҡты ла, матур итеп уны алып китте. Бына шулай. Эләкмәне һиңә был юлы майлы ҡалъя. Сәғирә телефоны шылтырай. Эйе, һөйләштек. Өйрәнер, яҡшы. Альберт, ҡустыңдың уларын урынлаштырҙыңмы? Сәғирә, бер нәмәлә йәшереп булмай һинән. Альберт, шунан ҡайҙа урынлашты? Сәғирә, тиҙ ярҙамға фельдшер булып. Альберт, шул эшкинмәгәнде тиҙ ярҙамға. Аҡылыңдамы һин? Уның урыны моргта, бары санитар булып. Сәғирә, ҡайғырма. Күрше ҡалала эшләйәсәк, Альберт. Миндә насар хәбәр. Азат минең тағы бер моҡсайымды сәлдерҙе. Сәғирә, Нәфисәнеме? Альберт, тимәк, һин в курсе. Кәзә һиңә әйттеме? Сөмбөл, мин уны Азаттарҙа күрҙем. Альберт, нимә эшләй ине? Сәғирә, ҡайҙан мин уның унда нимә эшләп йөрөгәнен беләйем? Ул матур, ирекле ҡыҙ. Альберт, аңламаным. Сәғирә, мин дә башта аңламағайным. Альберт, аҙаҡтан аңланың инде. Шунан нимә аңланың? Сәғирә, нимә миңә ҡаныҡтың? Альберт, минең тирә-яғымда ниндәйҙер ваҡиғалар бара.
Мин генә бер ни дә күрмәйем дә, белмәйем дә. Сәгирә, Нәфисәне аңламайым. Нигә һине Азатка алмаштырырга булды икән? Был турала мин уның менән Өфөгә хәтле ныклы һөйләшкәйнем, Альберт. Өфөнән һуң? Сәгирә, күрешергә тура килмәне, Альберт. Барырга кәрәк ине. Сәгирә, тотала миңә бәйләнәһең. Клиенттар миңә түгел, һиңә кәрәк. Азат бына аптырамаган. Уның өйөнә барып дауалай, Альберт. Кеше һайын өй буйлап йөрөргә. Имәндән ҡолаган мәллә мин. Хөрмәтле Сәғирә Мөхтәровна, Нәфисә Ибраһимовна һеҙҙең әхирәтегеҙ. Бәлки һеҙ уның хәлен белешергә барып, уны миңә килергә күндерерһегеҙ. Сәғирә, һин йоҡлап йөрө, ә мин күндерергә тейешме? Гөлира лә эштән китергә булды. Сиделка яллағансы, апаһын үҙе ҡарарға булды, Альберт. Сәғирә Мөхтәровна, һеҙ барыһын да эшләй алаһығыҙ. Һеҙҙең тормош тәжрибәгеҙ етерлек. Хатта бик ҙур, Сәғирә. Телеңдә әйтер инем, минән нимә кәрәк, Альберт? Һеҙ минең әсәйемдең иң яҡын әхирәте, ә минең өсөн икенсе әсәй кеүекһегеҙ, Сәғирә. Бына бит, әсәйең дә иҫеңә төштө. Нәфисәне мин яҡшы беләм. Әгәр алдына алған икән, бер тамсыла тайпылмаясаҡ, Альберт. Һеҙ тырышһағыҙ, күндерә алырһығыҙ, тип уйлайым, Сәғирә. Ваҡытында тимерҙе һуғырға кәрәк ине, ә хәҙер, Альберт. Ваҡыт уҙҙы тиһең инде, сыға. Сәғирә кабинет буйлап йөрөй. Сәғирә. Барыһы ла ялҡытты. Быныһын эшкә урынлаштырыу өсөн кемеһе менәндер һөйләшергә, кемеһен көйләргә кәрәк. Рәхмәт йөҙөнән бүләген дә бирер кәрәк. Әгәр эшләп китә алмаһа. Тиҙ ярҙамды бит ауырыуҙар ғына түгел, наркомандар, эскеселәр һәм пенсионерҙар саҡырта. Ярай, эшләргә өйрәнһен. Икенсеһенә ярҙам ит, рәхмәте лә юҡ. Ә нисек ярҙам итмәйһең? Күҙ алдымда үҫте. Ҡустым бик инәлде. Кире ҡағып булмай бит инде. Арыным мин. Әллә эште ташларға инде. Туҡтай. Өйҙә мин нимә эшләп ултырырмын икән? Бабайға аш бешерермен, ейәндәрҙе мәктәпкә оҙатырмын, дәрестәрен ҡараштырырмын, тағы музыкальный мәктәбенә йөртөрмөн. Унан һуң бейеү түңәрәгенә. Туҡтай. Ултырғысҡа ултыра. Пациенттар ҡабул итергә ваҡыт еткән. Ә мин үҙемде лә рәткә килтермәгәнмен. Көҙгө ала, сәсен тарай. Иренен буяй. Шаршау. Икенсе бүлек, беренсе картина. Терапевт кабинеты. Сәғирә журнал тултыра. Ишекте шаҡыйҙар. Сәғирә. Бер кемдә юҡ. Әллә прием. Әле прием башланмаған, Альберт тауышы. Асығыҙ әле. Сәғирә ишекте аса, Альберт инә. Сәғирә. Байрамдарҙа әсәләр ҙә больничный таптыралар, Альберт. Ә һин больничный буйынса план тултырып та өлгөрҙөңмө? Декада башланғанына күп ваҡыт үтмәне, Сәғирә. Миңә кеше күплегенә ҡарап аҡса өҫтәмәйҙәр, ҡайһы бер кешеләр кеүек. Альберт пакет бирә. Үткән байрамдар менән һине һәм бабайыңды, Сәғирә. Тағы Өфөлә булдығыҙмы, Альберт? Булдыҡ, Сәғирә. Шунан, Альберт, нимә? Сәғирә, нимә уйланығыҙ, Альберт? Был турала бөтә поликлиникаға киләме? Сәғирә, уныһы миңә билгеһеҙ. Мин береһе менән дә һөйләшкәнем юҡ, Альберт. Зуля Өфөгә күсергә өгөтләй, Сәғирә. Башҡала инде. Аҡсағыҙ бар, тағы нимә кәрәк, Альберт? Миңә бында ла насар түгел, Сәғирә. Минең ҡарт та һинең кеүек тиҫкәре, Альберт. Бабайыңдың ҡомдары унда барып иткәнсе ҡойолоп та бөтәсәк, Сәғирә. Әйттең һүҙ. Аҡсаһыҙ булһағыҙ бер хәл. Ҡатының йәл. Шулай уҡ һин дә, Альберт. Табылған йәлләүсе. Короче, һин ҡыҫылма, Сәғирә. Бына нәмә Нәфисә. Нәфисәгә массажды Азат эшләһен. Пауза. Ул кешенең тәне эргәһеннән ҡулдары менән дә йөрөтә лә, ауырыу сәбәбен билдәләй белә. Альберт, һин нимә? Байрам буйы эсеп яттыңмы, Сәғирә? Һин нисек минең менән һөйләшәһең? Мин һиңә урам бисәһе түгел, Альберт. Коллега, улайһа, аңлатыбыраҡ һөйлә. Сәғирә, ышанмаҫ инем. Миңә ҡасандыр операция эшләгәнде әйтте. Ул турала хатта мин иремә лә әйткәнем юҡ ине. Альберт, ҡыҙыҡ. Ҡоя әле ҡымыҙыңдан. Ышаныуы икеле, Сәғирә. Дөп-дөрөҫ. Үҙем дә аптыраным. Ишек шаҡыйҙар, Азат инә. Сәғирә. Ой, Азат Вағизович, үтегеҙ, Альберт. Иҫ китмәле. Гениаль массажист ябай ғына фельдшерға
үҙе килгән, Сәғирә. Беренсенән, мин юғары белемле, икенсенән, уның участка терапевы, Альберт. Тағыла өҫтә, 40 йылдан ашыу тыкта ултырдым тип. Короче, беҙҙең больницаның хөрмәтле чиновниктарының береһе, Сәғирә. Азат Вағизович, ултырығыҙ. Һеҙ әллә нисектер ябығып киткән кеүекһегеҙ, Альберт. Көндә арҡайымға барып, медитация үтәлер. Ул ваҡытта ашарға ярамай. Тағы космос менән бәйләнешкә ингәндер. Азат. Альберт, һинең шаярыуың бик оригинальны. Альберт тора. Ярай, мин киттем. Сыға, кире инә. Азат. Нәфисә Ибраһимовна йөрөй тиҙәр. Дөрөҫмө? Азат. Әлегә таяҡтарға тотоноп ҡына, Сәғирә. Нимә? Нәфисә аяҡҡа баҫҡан. Альберт. Ҡайным әйткәненә ышанмағайным. Китә. Сәғирә, һин ысындан да арҡайымға барҙыңмы? Азат. Бик тә йөрөр инем, ваҡыт юҡ. Һеҙгә кәңәш һорарға килдем. Температурам төшмәй, йүткерәм, тын ҡыҫыла, бигерәк тә һуңғы ваҡытта. Сәғирә. Нәфисә йөрөй тиҙәр. Ну. Азатты тыңлай. Азат Вағизович, үпкәләрегеҙ таҙа һымаҡ, пневмонияғыҙ үткән. Тағы тыңлай. Бына, тын алышығыҙға килгәндә йөрәгегеҙ насар эшләй. Азат. Йөрәк менән проблема булғаны юҡ ине. Сәғирә. Элек һеҙ йәш булғанда проблема булмағандыр, ә хәҙер үҙеңдең һаулығыңа иғтибар бирер кәрәк. Пациенттарың өсөн совет осоронда колбасаға сират торған кеүек теҙелгәндәр тип ишеттем. Кем генә юҡ унда, барлыҡ ауыл, ә йөрәк менән шаярырға ярамай. Азат. Ә температура? Мин уны төшөрәм, ә ул тағы күтәрелә, Сәғирә. Оҙайлы ял итмәүҙән, организм көрәшеп ҡарай. Күптән ял иттеңме? Ана, Альберт менән Зулька йә Сочиға, йә Өфөгә ял итергә йөрөйҙәр. Ә һин Айгөлөң менән берәй ергә барғаның бармы? Азат. Һеҙ ышанмаҫһығыҙ, хатта күрше ҡалала йәшәгән әсәйемә лә барғаным юҡ күптән. Сәғирә. Бына бит. Хәҙер дарыуҙар яҙып бирәм. Бар, эшеңде ҡалдырып, ял итеп ал. Клиенттар көтөрҙәр. Азат. Килеп сығыр микән, Сәғирә? Бар, аҡсаны эшлә булмай. Тағы ҡабатлайым. Клиенттарын көтөр. Булмаһа, ана Альбертҡа ебәр. Азат. Клиенттарымды Альбертҡа? Һеҙ нимә? Сәғирә. Икегеҙ ҙә һәйбәт егеттәрһегеҙ. Нимә етмәй һеҙгә бергәләшеп эшләргә? Аңламайым. Азат. Һеҙ мине аңлағыҙ. Мин үҙемдең методика буйынса дауалайым. Һәр клиентты, Сәғирә. Баҫҡысыңды эшләп бөттөңмө һуң? Азат. Тиҙҙән осона сығырмын тип уйлайым. Күп ҡалманы. Сәғирә. Гөлирәнең хәле нисек? Азат. Һәйбәт. Сәғирә. Балаһы ҡасан туа? Азат. Кемдең? Сәғирә. Гөлирәнең инде. Азат. Ниндәй балаһы? Ул бит тормошҡа ла сыҡмаған. Сәғирә. Мин дә шул турала уйлайым. Йәлләйем мин уны. Азат. Кемде йәлләйһегеҙ? Сәғирә рецепт яҙа. Был рецепт менән беҙҙең аптекаға мөрәжәғәт итегеҙ. 1-нсе этажда урынлашҡан. Әйтерһегеҙ минән тип. Азат. Яҡшы. Тик мин аңламаным. Кем һеҙгә йәл? Сәғирә. Һин Айгөл менән айырылышырға булдыңмы? Азат. Уйлағаным да юҡ. Ә һеҙ ниңә ундай һорау бирҙегеҙ әле? Сәғирә. Ҡыҙҙы йәлләгәндән генә. Азат. Сәғирә Мөхтаровна, һеҙ йүткерә. Һеҙ әйтегеҙ әле, тағы йүткерә. Аңлатыбыраҡ. Мин бер нәмә лә аңламаным. Сәғирә. Гөлирә ауырлы. Азат. Ауырлы. Пауза. Кемдән? Альберт инә. Альберт. Һеҙ бында нимә бышылдашаһығыҙ? Сәғирә. Күрмәйһеңме, рецепт яҙам. Альберт. Пенсияны бушҡа түләмәйҙәр шул. Сәғирә. Иң алда минең йәшкә ет. Альберт. Аллам һаҡлаһын. Ҡартайғансы эшләргә. Сәғирә. Ә һин беләһеңме, Гөлирәнең ауырлы икәнен? Альберт. Нимә тинегеҙ? Сәғирә. Ҡолағың ҡатмағандыр, ишетмәмешкә һалышма. Азат. Ярай, хушығыҙ, китәйем әле. Китә. Альберт. Ул ләститте кем еткерҙе? Сәғирә. Ышанмаһаң, гинекологтан һора. Альберт. Дә, китә. Сәғирә ишеген бикләй. Сәғирә. Ну, Азат. Артист. Артистың да әле ниндәйе. Белмәмешкә һалышты ла ҡуйҙы. Икенсе картина Азаттың йорто. Азат баҫҡыс эшләй. Гөлирә инә, уға ҡарап тора. Гөлирә. Ә мин ҡыр ҡаҙҙарын күрҙем. Улар ҡайттылар. Азат.
Бик яхшы яңылык, Гөлира. Көҙгөһөн улар шул хәтлем йәлләүес тауыш менән ҡысҡырышып, осоп киткәндәр ине. Уларҙы йәлләп йөрәгем ярыла яҙғайны, Азат. Ҡоштар бит үҙ тауыштары менән алда барғандарға тиҙлекте кәметмәгеҙ тип ишара бирәләр, Гөлира. Ә һин уны ҡайҙан беләһең, Азат? Бала сағымда әсәйем менән уларҙы оҙатып ҡала инек. Шул ваҡытта әсәйемдән ишеттем. Йүткерә. Әсәйемде күптән күргән юҡ, Гөлира. Азат, һин бит ябыҡҡанһың. Нәфисә апайымдың Өфөлә таныш враштары бар. Әллә уларға күренәһеңме, Азат? Зарар юҡ. Тиҙҙән йәйе лә етер, баҫҡыс та әҙер. Нығытып ҡуяһы ғына ҡалды, Гөлира. Был бит тиккә түгел. Һин күпкә ябыҡҡанһың. Бына бит, футболкаң һалбырлап тора. 1-20 кило бардыр, Азат көлә. Һиндә күҙ түгел, ә глаз алмас, 21 кило юҡ. Еңеләйеп ҡалдым. Ә бына һин аҡыллым, ҡалынайып киткәнһең, Гөлира. Йәш бара, ҡартаям, Азат. Нимә, Гөлира? Ә ниңә аптырарға? Өйҙә ултырам. Көнө буйы Нәфисә апайым менән сәй эсәбеҙ, ҡоймаҡ ҡоябыҙ, бәлеш бешерәбеҙ. Пакет бирә. Һауынып та өлгөрмәне. Яңы ғына бешкән, Азат. Минең яратҡан бәлешем. Рәхмәт, Гөлира. Мин бит хушлашырға килдем, Азат. Китәһеңме, Гөлира? Эйе, Өфөлә эш таптым. Апайым унда фатир һатып алды. Көҙгә ул да йыйына, Азат. Бәлки шулай яҡшыраҡтыр, Гөлира. Күҙҙәренә йәш тула. Шулай тиһеңме, Азат? Барыһы ла яҡшы булыр, һеңлекәш. Илама, Гөлира. Азатҡа һыйына. Мин һәр ваҡыт һине ағайым һымаҡ яҡын күрҙең. Күрҙем. Өлкән ағайым, Азат. Ә һин минең өсөн һеңлекәш. Һин минең Себерҙә йәшәгән һеңлемә оҡшағанһың. Уның кеүек нескә, нәфис ҡыҙһың, Гөлира. Кисә больницаға барғайным. Унда практиканттар осраны. Береһенең фамилияһы һинеке кеүек. Төҫө лә һиңә тартым, Азат. Аҙмы оҡшаш фамилиялар, Гөлира. Бик һирәк ундай осраҡтар. Сәғирә Мөхтәровна беренсе булып аңғарҙы, Азат көлә. Уға полицияла ғына эшләргә кәрәк, Гөлира. Үҙенә шулай тип әйт. Һин бит уны күреп йөрөйһөң, Азат. Теге практикант биологический атайымдың кесе улылыр, Гөлира. Биологический бик ҡыҙыҡ яңғырай. Ярай, миңә китергә ваҡыт. Азат, миңә әйтер һүҙең юҡмы, Гөлира? Һин барыһын да беләһең бит, Азат. Үҙеңде һаҡла. Ҡулын Гөлирәнең арҡаһы буйлап йөрөтә. Мин һиңә юлға сығырға кәңәш итмәҫ инем. Оҙон юл, Гөлира. Минең корсетым бар, Азат. Һин һәр ваҡыт тыңлаусан була торғайның. Йүткерә, тыны ҡыҫыла. Гөлира, тиҙ ярҙам саҡыртайыммы? Азат, кәрәкмәй. Саҡырып ҡараны Айгөл. Укол һалалар да китәләр. Телефонын йыя. Сәғирә Мөхтәровна, иртәгә һеҙгә күренеп булыр микән? Яҡшы, рәхмәт. Пауза. Гөлира, ниңә улай бындағылар? Нимә аңлай ул бындағылар? Өфөгә барыр кәрәк һиңә, Азат. Барыһы ла яҡшы. Йөрәккә үзейгә яҙылдым, Гөлира. Унда бит ҙур сират, Азат. 30 көн, Гөлира, Өфөгә барыр кәрәк. Унда тиҙерәк үтерһең, Азат. Сәғирә Мөхтәровна мине күҙәтеү аҫтына алды. Мин уға ышанам, Гөлира. Мин һине һағынырмын, Азат. Үҙеңде һәм үҙеңдең бәхетеңде һаҡла, Гөлира. Күрешкәнгә тиклем. Китә. 3-нче картина. Поликлиника. Терапевт кабинеты. Сәғирә телефон аша һөйләшә. Сәғирә телефон аша. Шундай әшәке ирҙәр була икән. Нимә етте шуны эсәләр. Нимә тартҡандарын белмәйҙәр. Шунан ни ҡайҙан булһын уларҙың һаулыҡтары. Эйе, шулай. Альберт инә. Сәғирә, ярай. Пока. Зөһрәгә сәләм әйт. Мин дә әйтермен. Яңыраҡ санаторийҙа бергә ял иткәйнек. Ярай, пока. Пациент килде. Телефонын һүндерә. Килдеңме, Альберт? Сәләм. Ғәйбәт һатабыҙмы, Сәғирә? Һөйләшәм. Коллегам менән Өфөнән. Альберт. Бабайың ни хәлдә, Сәғирә? Һәр ваҡыттағыса бал ҡорттары менән, Альберт. Ҡустыңдың улы ни хәлдә, Сәғирә? Һин минән һорау алырға булдыңмы, Альберт? Ул бит тиҙ ярҙамда, Сәғирә. Шунда, Альберт. Әллә миңә лә тиҙ ярҙамға эшкә урынлашырға, Сәғирә. Күрше ҡалала урын юҡ, саҡ урынлаштырҙыҡ, Альберт. Башҡа ҡала бөткәнме, Сәғирә? Һинең Зулькаң күптән Өфөгә күсергә хыяллана.
шатланыр гына. Альберт, хыяллана бирһен. Уның тугандары мине булдыҡһыҙ тиҙәр. Әгәр уның менән бәйләнмәһәм, икенсерәк йәшәр инем. Берәй эш башлайым тиһәм, атаһы килә лә ҡыҫыла. Етте. Арыным. Сәғирә, ниңә шул тиклем ҡысҡыраһың? Әйҙә, әҙерәк түҙ. Азат был эшендә күп эшләй алмаҫ. Альберт, исмаһам уны иҫкә төшөрмә. Сәғирә, йөрәге менән проблема ныҡ ябыҡҡан. Альберт, ҡышын һыуыҡ тейҙереп ауырып алғайны түгелме? Сәғирә, пневмониянан йүнәлгәйне инде. Альберт, ул бит һаман йүткерә. Ябығыуы ла шунан түгел микән? Сәғирә, училищела яҡшыраҡ уҡырға кәрәк ине. Дәрес ҡалдырып йөрөгәнсе. Мин терапевт, Альберт. Һуң ул тын алмай йүткерә. Ә һин йөрәк дауалайһың, Сәғирә. Сердечный кашель. Ишеткәнең бармы? Пауза. Һинең әсәйең менән беҙ туғандар һымаҡ булдыҡ. Мин һиңә насарлыҡ теләмәйем. Улым кеүек күрәм, Альберт. Гөлйөрә ҡайҙа китте икән, ишетмәнеңме? Сәғирә, уның тураһында белеү һинең өсөн мөһимме? Альберт, беләһең бит, мин ғәйбәт тыңларға яратам. Сәғирә, Өфөгә сығып китте. Унда фатирҙары бар. Альберт, дә, фатиры бар. Сәғирә, ваҡыты ла етеп килә. Нәфисә шатлығынан күктең 7-нсе ҡатында осоп йөрөй. Кастелдарын ташлап, хәҙер таяҡҡа күскән. Ҡасан ейәненең тыуғанын көтә. Альберт, нимә? Сәғирә, нимә түгел, ә кемдең? Гөлйөрәнең улы тыуасаҡ тиҙән. Нәфисә үҙе һөйләне. Тик бына атаһы кем икәнен белмәй. Бөтәһе лә белә, ә ул белмәй. Ҡыҙыҡ шул кешеләр. Альберт, аңлашыла. Сәғирә, нимә аңлашыла? Альберт, өҫтәлгә асҡыс һала. Заведующийға тапшырырһың, Сәғирә. Ә ниңә мин? Альберт, мин кабинеттан үҙемдең әйберҙәремде алдым. Яһаздарын Ҡасҡынов үҙе алһын. Улар уның аҡсаһына алынғайны, Сәғирә. Мин асҡыстарыңды тапшырмайым, үҙең тапшыр. Альберт, миңә китергә кәрәк. Сәғирә, ҡайҙа китәһең? Зулька беләме? Альберт, Сәғирә апай, мине барыһы ла туйҙырҙы. Хет башты элмәккә тыҡ. Сәғирә, бер ҡайҙа ла йөрөмәйһең, туҡта тим. Альберт, әгәр әсәйем менән икегеҙ Зулькаға өйләнергә күндермәгән булһағыҙ, ни өсөн мин һеҙҙе тыңланым икән? Шул арҡала иң яҡын дуҫым менән аралар боҙолдо. Сәғирә, бер кемгә лә насар булманы бит. Азат үҙенең Айгөлө менән бәхетле. Альберт, ул бәхетле, ә мин? Сәғирә, нимә булды? Зуляң насар түгел, һылыу. Альберт, һәм бай. Атаһының таныштары баштан ашҡан. Хуш бул, китә. 4-нсе картина Азаттың йорто. Ул баҫҡыс эргәһендә тора. Азат, әсәй, килеп сыҡты. Баҫҡысты үҙем эшләнем. Телефоны менән баҫҡысты фотоға төшөрә. Өлгөрҙөм. Йүнәлеп алһам, туғандарымды, дуҫтарымды йыйырмын ҡунаҡҡа. Йәл, Альберт ҡайҙалыр киткән. Шартлар инде көнләшеүҙән. Ә Гөлйөрә ҡыуаныр ине. Ҡайын төшкән картина эргәһенә килә. Өй тирәләп ағастар ултыртырбыҙ. Баҫҡыс эргәһенә килә. Айгөлгә оҡшаны. Ә бәләкәй улым маҡтанырға дуҫтарын да алып килде. Йүткерә. Йәл, өләсәйем юҡ. Ул да шатланыр ине. Йомшаҡ ҡулдары менән мине бала саҡтағы һымаҡ күкрәгенә ҡыҫып ҡосаҡлар ине. Тәҙрә эргәһенә килә. Йәй ҙә етте. Донъя йәшеллеккә күмелде. Яратам мин июнь айын. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Әсәйгә барырға кәрәк. 5-нсе картина терапевт кабинеты. Сәғирә амбулатор картаһын аҡтара. Альберт инә. Альберт, ишеттеңме? Сәғирә, ҡайҙа юғалдың? Альберт, ишеттеңме? Сәғирә, ниңә ҡысҡыраһың? Ултыр. Ҡымыҙын сығара ҡуя. Мә, эс. Альберт, һин беләһең, барыһын да беләһең. Сәғирә, Зулька үҙенә урын табалмай. Хатта полицияға ирем юғалды тип ғариза биргән. Ярай был хәлде әсәйең күрмәй. Ҡайҙа йөрөнөң? Альберт, уны республика больницаһына алып киткәндәр. Ул аңын юғалтҡан. Сәғирә, бар өйөңә ҡайт. Ул бит һине көтә. Альберт, һин бит уны дауаланың, ёшкин кот. Йөрәген дауалағанһың, ә уның үпкәһе иләккә әүерелгән. Урта быуатта йәшәмәйбеҙ бит. Сәғирә, мин уны дөрөҫ дауаланым. Үзейға йөрәккә йүнәлтмә бирҙем. Альберт, шунан. Сәғирә,
Ул өлгөрмәне. 12 көн, Альберт. Эх, ниңә шылтыратманың? Сираттан тыш ҡарағы тип әйтергә була ине бит, Сәғирә. Ул минең өсөн башҡалар кеүек үк ауырыу, ә улар күп, бабайымдың бал ҡорттары һымаҡ. Ул бит үҙе медик, теләһә һөйләшә алыр ине. Бары тамыҙыр кәрәк кешеһенә, Альберт. Сәғәт таңғы 5-тә иҫен юғалтҡан, Сәғирә. Шулай, Альберт. Әсәһе бәләкәй улы янында булғандар, Сәғирә. Унда уның ҡатыны ла булған. Һин нимә, район буйлап йөрөп ғәйбәт йыйҙыңмы? Үҙеңә ҡарарлыҡ түгел. Ҡырынһаң ни була? Альберт. 3 тапҡыр тиҙ ярҙам саҡыртҡандар. Тәүгеһендә килмәгәндәр, икенсеһендә алмағандар, өсөнсөһөндә 25 минут килгәндәр, Сәғирә. Нимәһен ҡарап, ул ауырыу көйө әсәһенә күрше ҡалаға киткән. Бында ғына булһа, Альберт, һин уны 3 ай дауаланың түгелме, Сәғирә? Кешеләр һөйләй, үгәй атаһы менән эскән тип. Хәҙер мин ғәйеплеме, Альберт? Ул айныҡ булған, Сәғирә. Кемдеке дөрөҫ икән, һинекеме, минекеме, Альберт? Ниңә көндөҙ тиҙ ярҙам фельдшеры уны алып китмәгән? Беләһеңме ни өсөн икәнен? Сәғирә. Һиңә ял итергә кәрәк, Альберт. Полисы булмаған өсөн, Сәғирә. Ә ниңә ул полисын алмаған? Ауырығанын белә ине бит, Альберт. Ул әсәһенә килгән, Сәғирә. Был уны аҡламай, Альберт. Ул йүнәлерме? Һин нисек уйлайһың, Сәғирә? Йәш бит әле, йүнәлер, Альберт. Минең әсәйем дә йәш булған, Сәғирә. Альберт, ҡәҙерлем, мин һинең әсәйеңдең янында инем һуңғы һулыш алғанында. Был бик ауыр. Бар, өйөңә ҡайт инде. Барыһы ла яҡшы булыр. Зулька бик ныҡ борсола. Булмаһа, балалар йортонан сабай алыр инегеҙ. Ташландыҡ, балалар етерлек. Альберт. Минең улым тыуҙы, Сәғирә. Нимә? Кемдең улы? Альберт тәҙрәгә ҡарай. Күктә болоттар йөҙә. Ниндәй матурҙар, ҡара әле, Сәғирә. Мин нимә, болот күрмәгәнме, Альберт? Беҙ Азат менән бала саҡтан дуҫ булдыҡ. Бергәләп медҡа уҡырға индек. Ул болоттарҙы күҙәтергә ярата ине. Сәғирә. Ярай, тыныслан. Ҡайт өйөңә, Альберт. Минең улым тыуҙы. Сәғирә. Тыуҙы. Бер һүҙҙе ҡабатлайһың. Туҡта. Кемдең улы? Альберт. Минең улым тыуҙы, Сәғирә. Һин нимә? Аҡылыңдамы? Кисә Зули менән һөйләшеп торҙом. Ул турала һүҙ булманы, Альберт. Гөлирә ул тапты, Сәғирә. Гөлирә һинән көлә. Зулька беләме һуң, Альберт? Һин уға әйтерһең, Сәғирә. Таптың шаярыр нәмә, Альберт. Азат дип исем атаны, Сәғирә. Уф, аҡылдан яҙманым. Саҡ аҡылдан яҙманым. Уның Азат менән буталғанын белдем бит. Тимәк, бала Азаттыҡы. Ни өсөн Азат дип атаны икән, Альберт? Сәғирә апай, һин минең өсөн шат түгелме, Сәғирә? Туҡта, мин бер нәмә лә аңламаным. Альберт. Минең улым тыуҙы. Китә. Сәғирәнең телефоны шылтырай. Сәғирә телефондан һөйләшә. Эйе, тыңлайым. Беләм, үҙеңде ҡулға ал. Нимә? Алкогольная интоксикация булманы тиһеңме? Дөрөҫ эшләгәнһең. Аҡыллы кешеләр дөрөҫ кәңәш биргән. Бер нәмә лә булмай. Әйт уларға. Әсәйеңдәр буш итмәҫ тип. Нимә? Яҙ. Үҙе теләп госпитализациянан отказ бирҙе тип. Нисек? Смена аҙағы булдымы? Шыбырлап әйтә. Полисы тураһында онот. Нимә? Подпись? Үҙем һөйләшермен. Пауза. Ҡурҡма. Ярай. Пока. Шаршау. Бына бер тында уҡып сыҡтыҡ.